بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана 93-гӀа суннат ду вай, иза الاستغفار في السجود. Сужудехь АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала гечдар дехар дуй, цунах лаьцна дуьйцур ду-кх вай. إذا سجد العبد لله عز وجل كان في أكبر صور الخضوع والخشوع. Боху шайх РагӀиб ас-Сиржанис, АллахӀ Далла хьалха субхьанаху ва таӀала лай сужуде ваханчу хенахь дуй, и сурт, и лай шен Далла сужудехь волуш долу сурт, иза уггар даккхийчу суьртех ду и боху, лай Далла хьалха хьасталуш. ХудуӀ, хушуӀ, иза герга догӀуш шина маьӀнехь ду и шиъ а. Оцу хьайн лайн, оцу хьайн Далла хьо муьтӀахь волуш, цо аьллачун, цо динчу омран жоп луш, цуьнан хьалха хьаста а велла муьтӀахь хиларца хьо охьатаӀар дуй? Эцу суьртех уггар доккха суьртех ду боху иза, лай шен Далла хьалха сужудехь хилар. Цундела догӀуш дара хьуна боху оцу хьолехь, оцу лайно АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала шен къиношна шена гечдар дехар. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай тӀекарийна боху вайна, Деле оцу сужудехь вай Деле гечдар дехарца. ХӀунда аьлча оцунах дуккха пайданаш болу дела. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо кхо, Дела реза хила цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في سجوده. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сужудехь аьлла боху: اللهم اغفر لي ذنبي كله. Вай везан Дела, суна гечде ахь сан къа дерриге а. ХӀара доӀа хьалха вай сужудехь доӀа дар суннат дарий, и хьехочу хенахь, эцу хенахь доӀа дар далийнера кхо, хӀинца оцу сужудехь истигъфар дар дуьйцуш къаьстина хьадалийна кхо. Вай эцу хенахь хьахийна долу иза хьадис кхузахь деана нисделла. اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله. КӀеззиг долуш долу, жима долуш долу къа, дикъа бохуш дерг дуткъ боху маьӀна ду цуьнан. ХӀуман дакъикъ йолуш йолу хӀума юткъ хӀума маьӀна олу, лууш дерг жима долу къа. Мел жима и далахь, وجله, цунах доккха долу къа, ахь динчу къиношах уггар доккха долу къа, уггар жима долу къа, хьайн Деле гечдар де ахь цунна. Везан Дела, суна сан къа гечде ахь дерриге, жима дерг а, доккха дерг а. وأوله وآخره. Цунах хьалхара дерг а, тӀаьхьара дерг а. Ай, ас мел хьалха дина долу къа, ас уггар тӀаьхьара дина долу къа, цу юкъа догӀу тӀаккха. وعلانيته وسره. Аса гуш дина долу къа. Нахана юккъахь, кӀезиг хилийла и нах, дукха хилийла и бен дац, нахана гуш соьгара даьлла долу цхьа къа. Я цхьанне бен гуш доцуш, ас къайлаха дина долу къа. Буьйсанна хилийла иза арахь, я денахь буьйсанна хилчий бен дӀадоцуш сайн чохь, цхьанне бен со гуш воцучу хенахь, ас къайлаха дина долу къа а гечде ахь бохуш, и доӀа деш хилла. ونلاحظ الشمولية, боху шайх РагӀибас, في اللفظ. Оцу пайхамара аьлла долу дешнаш юккъахь ша дерриге чулацам го вайна боху оцу доӀан юккъахь. Ай, ахь Деле и доӀа ахь дечу хенахь, цо хьан дерриге хьелаш чулоцу хьуна боху. Везан Дела, ахь суна гечде ахь сан къа дерриге а, жиманиг а, доккха дерг а, хьалхара дерг а, тӀаьхьара дерг а, гуш динарг а, къайлаха динарг а. ТӀаккха цо хьан ледарлонаш ерриге чулоцу цо. ШолгӀа кеп ялайо кхо, оцу Деле гечдар дехар доӀанах, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Абу Бакр Сиддикъ вуй, оцуьнан Ӏамийнарг дара и боху. ТӀаккха: «ولو كان الصديق», боху кхо, «في حاجة إلى هذا الاستغفار فنحن ولا شك أحوج». Абу Бакр Сиддикъ нагахь оцу доӀане хьашт хиллехь, шайн Деле гечдар доьхуш, тӀаккха вай мел чӀогӀа хьашт ду цуьнга боху. Абу Бакр Сиддикъ хьашт вахь, тӀаккха вай хӀете-вете хьашт ду цуьнга. Абу Бакр Сиддикъас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина: «قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم», элчане цо элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «علمني دعاء أدعو به في صلاتي». ХӀай Делан элча, суна доӀа Ӏамадехьа, и доӀа ас дийр дара-кх сайн ламазехь, элира цо цуьнга. قال, тӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل», ахь ала: «اللهم إني ظلمت نفسي». Везан Дела, аса зулам дина-кх сайн дегӀан. «ظلما كثيرا». Дуккха а долу зулам дина-кх ас. Хийла дукха къинош вайгара эгарций, бусалба стагера дала йиш йоцург хийла вай далийтарций, хьан дахарехь ма дукха нисделла уьш. ТӀаккха хьайн дерриге и ледарлонаш, хьайн дага йогӀу ца йогӀу дага а лоций, олу ахь: «اللهم, я АллахӀ, إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا», везан Дела, ас зулам ди-кх сайн дегӀан, дуккха а зулам дарций, «ولا يغفر الذنوب إلا أنت». Къиношна гечдеш ма вац хьо воцург. «فاغفر لي مغفرة من عندك». Везан Дела, ахь гечдехьа суна, хьайгара гечдарций. «وارحمني», везан Дела, къинхетам бехьа соьх. Ай, хьайн къинхетам, я АллахӀ, шорта хила болу къинхетаме со чулацийта ахь. И къинхетам соьх тӀех ца болуш. «وارحمني», соьх къинхетам бехьа, «إنك أنت», баккъалла хьо ву-кх, «الغفور», тӀех сов гечдеш верг, «الرحيم», тӀех сов къинхетам беш верг а. «فلنحفظ هذه الأدعية المباركة», боху. ТӀаккха доӀанаш вай Ӏама, беркате долу доӀанаш вай Ӏама а дина, оцаьрций АллахӀ Деле сужудехь дехийла вай боху. «عسى الله أن يتوب علينا ويرحمنا». АллахӀ Дела тӀаккха герга ма ву хьуна, вайна тоба да а, вайх къинхетам ба а. «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала субхьанаху ва тагӀала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. الحمد لله رب العالمين.